Entonces, ya que revisamos la teoría de la anatomía, del funcionamiento y el ciclo cardíaco, vamos a aplicarlo de forma práctica. Aquí tenemos este modelo. Ella es una perrita de aproximadamente 5 años, criolla rescatada, que se llama Gorda y nos va a ayudar para este ejemplo de una auscultación. Como vimos en la teoría, el corazón consta de 4 válvulas, siendo la primera de ellas la válvula tricúspide, también conocida como el atrio ventricular derecho. Esta se va a encontrar ubicada en el costado derecho a nivel de la articulación costocondral. Entonces, para hacer esta auscultación y escuchar esta válvula es necesario hacer uso de un estetoscopio y lo vamos a colocar justo como lo mencioné, ya que está la válvula en el costado derecho a nivel de la articulación costocondral, a esta altura. Y pues sí, efectivamente es muy notorio, es muy rápido haciendo uso del estetoscopio en cómo podemos llegar a escuchar esta válvula. La segunda válvula que vamos a revisar es la válvula pulmonar. Esta se encuentra en el costado izquierdo, próximo al borde del esternón. Haciendo uso del estetoscopio, lo vamos a colocar justo en donde mencioné. Costado izquierdo, borde del esternón. Recordemos que el esternón se encuentra siempre en la línea media de cualquier animal. Y pues sí, es muy notorio, muy fácil poder identificar esta válvula, ya que esta, a comparación de la primera, a mi parecer, tiene un sonido de latido más marcado. Ahora vamos con la válvula mitral, o también conocida como atrio ventricular izquierdo. Esta se encuentra ubicada en el costado izquierdo a nivel de la articulación costocondral, a esta altura. A mi parecer, esta válvula también tiene un sonido más marcado que las dos anteriores. Ahora vamos con la última válvula del corazón, siendo esta quien da paso de la sangre ya oxigenada a la arteria más grande que tiene el corazón, siendo la válvula aórtica. Esta se encuentra ventral en una línea horizontal que pasa por la articulación del hombro. Ventral en una línea horizontal a la altura del hombro. Y sin duda alguna es esta la válvula que más fuerte se puede escuchar el sonido gracias al estetoscopio, ya que es la válvula que nos va a dar paso a la arteria más grande del corazón y esta es quien la va a redistribuir a todo el cuerpo, haciendo todo esto que ya se explicó en la teoría del ciclo cardíaco.